La primera partida fue Roy, Cosma. No, Cosma. Cosma, puro Mario. Axel Crit, puro Mario. Sí, es puro Mario. La primera partida Roy y la siguiente es pura Lucina. Aquí estamos. Me descuido un momento y ya los dos están a 80. Uno no puede ser tío sin que le pasen este tipo de cosas. Por aquí vamos, ya con mi gallo. Ya no es mi gallo porque yo puede ser. Aquí vamos. Vamos a cogerle el huesón. Bombito y quiso clipearlo, pero aquí no estamos para clips. Yo nomás le doy a Víctor y ya con eso ya tengo fe de que con eso le alcanzará. Citec, finalmente ahí. Es que realmente ya no queda. Ya no están casi jugando de eso en dos porque ya no hay más que decir. Para que amor, falta, se le toca sangre de Aarón, pero no sé decirlo. Es que ya no le quiero decir. Sí, así no muy pesados. Ya. Pero bueno. Felicidades, pero gracias a Dios. ¿Cómo quedaste? Que no vengo. No, ¿cómo quedaste? Yo a dos me ganó con contra Karata. No time to waste. En efecto, básicamente. No, no puedo creerlo, estuvo. Me robó el no, estuvo demasiado cerca. Ahora me vas a ayudar Me a- remontó. Puro malo.
Le interrumpe el láser con una pistolita. Esa es una que Laco hace muchísimo. Empezando la partida tira una pistola siempre. No sé, de tanto que me papé. Sí, es, bro. Tiene demasiada prioridad esa cosa. El que está gigante. Le hizo 16. Le hizo 16 y lo detuvo. Oye, ¿sabes que estoy preocupada porque ya son las 8:30 casi y no hemos acabado? Tremendo. Hasta pasó el duraje que es más tarde. No, pero ¿qué tal que nos apaguen el fusible? No habrán dobles. Oye, pero si hablando bien, amor, te tiene que valer un poquito lo del streamer. Me refiero a que, pues, o sea, vamos a tener que correr 2 personas de 2 en 2. O sea, obviamente va a haber un momento en el que todos salgan ahí. Pero me refiero a que, No sé. o sea, hay gente que no va a salir. Este, Lo digo porque el gordito tampoco es. no, que todos, nada más los de Windows. Pero es que a mí eso se me hace muy difícil. Es que ya, como así ya no me hacen. Bueno, eso sí, eso sí. Bueno, sí tienes razón, ya. Soy yo. Ya otra vez vuelvo a comentar. Eso no. Una vez era Pero sí lo hizo. Tuvo las agallas. No es un juego en el que Ako ahorita tiene que remontarla, pero tiene a Papi Arsène de su lado, entonces podrá ser que la remonta. Buenísima. Fue muy buen acondicionamiento de parte de Ako porque si no pierde. Es que lo que hizo fue que primero lo agarró por arriba. Ajá, el primo se intentó recuperar alto y Ako lo condicionó para que se recuperara abajo 2 veces y ahí está ya. Y Ako, después de hacerse tremenda remontada, hace esto. Uy, Dios mío santo. Piensa que es Claudio. Estuvo muy cerca de lo que acaba de pasar. Piensa que es claro. De momento, en mi opinión, está parejo. Más ahora. Uy, un Ner que estuvo a nada de matar. Casi le hacía el low. Y qué buen backer. Qué buen baque. Increíble backer de parte de Ako, yéndose muy profundo para hacer una edgeguard muy buena y logrando llevarse el segundo juego. El buen macaco. No quiere. Antes era humilde. Antes sacaba Dicky. Que venga Papito Arsène. Es que como carreras. No sé qué está haciendo Ako, si ni siquiera fue. No sé por qué se quedó ahí una vez y la segunda vez intentó hacer una edgeguard super profunda sin Arsène. O sea que no lo podía clavar. Seguro se lo olvidó. Ako jugando en círculos. Creo que eso fue mi simple de parte del buen Taco, buen primo. ¿Se lo ponemos a Rob o a Yoka?
¿Qué carrea más, en tu opinión, mi buen Nero? Bueno, Artemis, ¿verdad? Artema ahora, ¿qué carrea más en tu opinión? ¿Un robo o Joker cuando hace? Que el Baby le juega por ti, ¿no? ¿Y eso le hace justo? ¿Qué fue esa cosa? Ako ahí mashó el botón de salto como nunca lo he visto en mi vida. Nunca he visto esa interacción. También el primo no hizo optic, pero bueno. No lo vi, fíjate. Capaz de sí lo hizo, no lo vi. Arsen cosas. Lo mismo digo, exactamente lo mismo que tú. Ay, qué buen backer le pegó. ¿Qué fue eso? Le pegó muy bien, pero igual se la reversió con el backer. Estamos parejos ahorita mismo. Estaba esperando a que se vaya un poquito el Arsene. Pero recuerda que mientras más tiempo te quedes en esa plataforma, menos tiempo de invencibilidad tienes. Y el primo está leando. Esta puede ser una situación buena o mala para el primo. Carga para Parsen. Lo agarra, lo va a tirar para atrás, para arriba, optic 2 veces, GG's. Esa cosa la odio. Pero es de los mejores kill confirms del juego. Yo creo que es top 3 o top 2 mejor optic del juego porque existe Steve. El Steve. Así es. Puro carreado aquí. Muchas gracias, Daniel, por el apoyo. Buscando el backer, no lo encuentra. Pero con el Tomahawk, con el buen Beyblade. Nos empareja. Ahora con el Beyblade tomás lo escuda y lo condiciona a bombearlo. Mantenerlo en desventaja un rato. Porque es que Ako habrá elegido Final. ¿Será porque se le facilitará mantener arriba a Rojo? Tienes razón. Si se hubiera timeado, evidentemente mataba, pero es un poco difícil timear los matches con a normal game. Un poco difícil, es cuestión de costumbre. Lo voy a dejar abajo. Y no te quedes. Luego condicionamiento de parte del Ako de nuevo. El down tilt del diablo. Estuvo a nada de pegarle otra vez, pero ahí se la va a llevar. No, estuvo un poquito tarde.
el down tilt. El down tilt desventaja, le aplica el no mash. Nixu. La pistolita, ¡oh, Dios mío santo! Se lo ¡Qué lleva. buena! Robadota. La pistolita y después le hace un fair para que Ako, el macaco, se lleve el set 3-1. Muy buena de parte de ambos jugadores.